Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma rabbi shrahli sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi zidni ilman warzuqni fahma. Allahumma nawwir qulubana binuri hidayatika kama nawartal arda binuri syamsika abadan abada birahmatika ya arhamar rahimin. Alhamdulillah, pada siang hari ini kita bisa bertemu kembali dalam acara MTVD Tarbiyatul Ummahat. MTVD Tarbiyatul Ummahat. Sekali lagi supaya lebih kompak ya. Ameh teh jenuhnya Bu. MTPD Tarbiyatul Ummahat. Bagus. Good. Baiklah, pada kesempatan ini Bu Isninya kolot-kolot. Gunanya. Pada kesempatan ini kita lanjutkan materinya ya. Minggu yang kemarin adalah tujuan diturunkannya Al-Quran. Baru 2 ya Bu? Baru 2 betul? Tujuan diturunkannya Al-Quran. Yang pertama minggu kemarin apa saja? Yang keempat, ya. Tetapi yang dibahas baru berapa? Baru 2. Baiklah, kita lanjutkan materi selanjutnya yang ketiga ya Bu. Yang ketiga adalah sebagai sumber moral dan etika. Baiklah, kita bahas secara singkat saja ya. Singkat-singkat sajalah. Sebagai sumber moral dan etika. Al-Quran itu adalah firman Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemarin sudah dinadomkan. Kitab Quran firman Allah diwahyukan pada Nabi, pedoman seluruh insan agar tenang lahir batin. Mari membaca Al-Quran, ibadah kepada Allah, menambah ilmu dan iman, mendatangkan ketentraman. Ketenangan boleh, ketentraman juga bisa. Yang ketiga adalah Al-Quran sebagai moral dan etika. Sumber apa? Sumber moral dan etika. Jadi Al-Quran itu adalah firman Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang salah satunya adalah membimbing kita sebagai manusia menjadi manusia yang bermoral dan beretika. Apa maksudnya bermoral dan beretika itu adalah mempunyai akhlakul karimah atau berakhlakul karimah. Jadi Al-Quran itu membimbing kepada kita supaya kita berakhlak kepada Allah, berakhlak kepada Rasulullah, berakhlak kepada mau ditulis? Siap. Disingkatnya. Ya. Tadina langsung diterangkan gitu. Ditulis dulu ya. Boleh? Garis baru sebagai sumber moral dan etika. Ya. Kalau mau ditulis ya. Bahan ya.
bahan buat skripsi, Bu. Nanti kan menyusun skripsi, Allah jenecek ibu teh. Garis baru skripsi kecil-kecilan. Al-Quran adalah firman Allah Subhanahu wa Ta'ala. Al-Quran adalah firman Allah Subhanahu wa Ta'ala. SWT saja ya. Yang salah satunya adalah membimbing manusia. Yang salah satunya adalah membimbing manusia menjadi pribadi, membimbing manusia menjadi pribadi yang bermoral dan beretika. Yang bermoral dan beretika, koma, dan beretika. Yang lebih luasnya disebut berakhlakul karimah. Yang lebih luasnya disebut berakhlakul karimah. Kurang singkatnya, Bu. Garis baru, Al-Quran memberikan bimbingan kepada kita. Al-Quran memberikan bimbingan kepada kita tentang tata cara. Berakhlak kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berakhlak kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala satunya. Tata cara satu, berakhlak kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kedua, berakhlak kepada Rasulullah. Kedua, berakhlak kepada utusan Allah, bisa tidak Rasulullah aja ya, sebelumnya juga. Jadi utusan Allah mah meureunan jadi pirang-pirang naon? Pirang-pirang Rasul ya. Berakhlak kepada utusan Allah. Kemudian yang ketiga, berakhlak saat membaca Al-Quran. Berakhlak ketika saat membaca Al-Quran. Dan yang keempat, berakhlak kepada orang tua. Berakhlak kepada orang tua ya saat membaca Al-Quran. Kemudian selanjutnya berakhlak kepada orang tua. Kemudian selanjutnya berakhlak kepada guru. Ya. Yang keenam, berakhlak kepada sesama. Yang keenam, berakhlak kepada sesama. Bahkan Al-Quran memerintahkan untuk berakhlak kepada binatang dan tumbuhan. Bahkan Al-Quran memerintahkan untuk berakhlak kepada binatang dan dan tumbuhan.
kepada binatang dan tumbuhan. Sekarang satu-satu ya. Nomor 1, barusan berakhlak kepada siapa? Kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala sebagai Khalik dan kita sebagai makhluk. Tentunya kita sebagai makhluk, utamanya kita sebagai seorang muslim, harus melaksanakan apa? Harus mempunyai akhlak yang baik terhadap Allah. Kumaha cara orang akhlak anu hade ka Gusti Allah teh? Pertama di dalam melaksanakan ibadah. Ayeuna kita misalkan mau melaksanakan sholat, tata caranya kita harus bersih, suci dari hadas besar dan kecil. Itu berakhlak yang baik kepada Allah. Kemudian pakaian kita, tempat kita, dan hati kita harus apa? Harus bersih, harus suci. Jadi suci bersih itu tidak hanya badan, pakaian, dan tempat. Hati kita juga harus apa? Harus suci. Kumaha cara meresihan suci? Tulus, ikhlas ya di dalam melaksanakan ibadah. Kemudian dalam melaksanakan ibadah tentunya kalau hadas kecil kita harus apa dulu? Wudhu dulu. Membersihkannya dengan wudhu. Kalau kita mempunyai hadas besar, tentunya kita harus melaksanakan adus atau sholat atau mandi apa? Mandi besar atau mandi junub misalkan. Apalagi perempuan setelah selesai haid, setelah selesai melahirkan, setelah selesai nifas, maka kita tentunya harus apa dulu? Harus mandi wajib atau suka dikatakan adus, adus. Jadi mandi besar. Itu tata cara berakhlak kepada siapa? Kepada Allah. Ulah sagawayahnya urang teh boga hadas, malam misalkan sudah bertempur dengan suami, baru subuh nanti teu naon, teu adus, berarti teh urang teu naon, teu make akhlak, tidak mempunyai akhlakul karimah. Jadi orang kudu make akhlak tata cara yang baik. Kemudian dalam berpakaian tentunya harus bersih, sopan, ulah nepi ka kieu ari bade kaonangan atau kamana ka mall memakai baju apa yang bagus karena ingin dilihat oleh orang lain. Ulah nepi ka sia tah mah meuni compang-camping arek naon teh mau berangkat ke mall teh misalkan ari salat kumaha make kutang we bungkuk bari kutang lagi terus bau pencok misalkan jaba bau pencok naon teh kutang teh jaba talina oge geus salosin make naon make cantel misalkan. Wah itu tidak berakhlak karimah. Tentu kita jangan terbalik ya. Ari ka Gusti Allah menghadap harus naon pakaian yang bersih, yang suci, ulah nu kotor, ulah nu batrabet make naon? Tadi teh make daster rawing misalkan, ari kaundangan make naon? Baju yang terbaik jangan ya. Kita pilih baju yang terbaik, baju yang bersih. Berarti tentu kita melaksanakan apa? Akhlak yang baik terhadap siapa? Terhadap Allah. Ai arek nyang hareupan wali kota presiden nganggo naon parfum. Siak misalkan parfum teh dikupakeun. Sabotol habis. Dah hayang naon ameh seungiteun misalkan pejabat urang. Ari mayunan Gusti Allah kumaha? Lalawora bau nya teh tadi teh bau pencok atau tos ngadahar peuteuy, tos ngadahar jengkol nepi ka pas Allahu Akbar sararea naonan. Mabok sararea teh jangan sampai begitu ya. Itu tata cara akhlak yang baik terhadap Allah. Akhlak yang baik terhadap siapa sekarang yang kedua? Terhadap Rasul, terhadap utusan Allah. Tentunya kita sebagai umat Nabi
Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Jadi entong ngabah sebelumnya lah danya panjang teuing lantaran lamun ngabahas utusan Allah dari sebelumnya, dari Nabi Adam sampai Nabi Muhammad manawan mahi beres sajamnya. Jadi akhlak yang baik terhadap Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam sebagai umat Nabi Muhammad, kita tentunya bagaimana segala sesuatu harus mengikuti contoh Rasulullah. Makanya buaistu li utammima makarimal akhlak. Aku diutus ke muka bumi ini untuk menyempurnakan akhlak. Jadi dina ibadah teh nomor hiji mah naon heula akhlak heula eta tadi ge akhlak yang baik terhadap Allah, akhlak yang baik terhadap Rasulullah, terhadap utusan Allah. Kumaha orang cara berakhlak yang baik terhadap Rasulullah, sedangkan kita sesakna bersama-sama dengan Rasulullah tidak misalkan. Tapi orang bagaimana walaupun kita tidak bersama-sama dengan Rasulullah, kalau yang bersama-sama dengan Rasulullah kemudian taat kepada Rasul, kemudian takwa kepada Allah disebut apa? Sahabat. Sahabat itu adalah yang bersama-sama anu babarengan sareng Rasulullah. Tapi ari iman disebut sahabat teu iman disebut sahabat teu. Siga Abu Jahal, Abu Lahab, Abu Sufyan yang belum masuk Islam pada waktu itu walaupun sanaun sajaman jeung Rasulullah itu tidak disebut sahabat. Yang disebut sahabat itu adalah yang beriman dan sejaman dengan Rasulullah, yang taat kepada Allah dan Rasulnya. Kemudian setelah sahabat apa? Tabiin. Jadi setelah sahabat meninggal muncullah tabiin, yaitu penerus para sahabat. Setelah tabiin adalah tabiin, kemudian ulama, umaro, para kiai, para ustad berenya ustad dan lain sebagainya. Itu adalah pengikut Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Nah, di sini di dalam yang kedua adalah akhlak terhadap Rasulullah, yaitu dalilnya adalah buistu li utammima makarimal akhlak. Jadi kita harus mencontoh segala sesuatu, bagaimana cara-cara Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam beribadah, bagaimana cara Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam berdagang. Dina dagang oge Rasulullah mah kumaha? Jujur, urang mah pan di pasarnya meser daging. Bu, iya saya ditinggalikeun saya nama. Urang teh milihan. Apa bari dimasukkan kana naon teh? Kana kantong terek dihilo teh. Selesep diasupkeun kumaha? Nu bau nu hejo sok kitu nya. Berarti eta tidak mencontoh Rasulullah. Rasulullah mah jujur. Carioskeun. Ari ieu mah kualitasna istimewa, ieu mah sedang, ieu mah rada awan, mangga anu bade anu mana kitu kan. Terus Rasulullah mah urang mah pan dagang teh eta ieu ge balik modal we, padahal mah batina kumaha? 3 kali lipat. Bohong pannya eta. Rasulullah mah mangga dati ditu nage sakitu hargina kitu, jujur betul-betul. Mangga bade masihan sabaraha, ngalangkungan sabaraha ka abdi, kanggo naonana, kanggo kauntunganana, kanggo batina. Ayeuna aya teh kitu. Tuh aya sigah teh. Sedengkeun urang kedah kumaha? Nyontoh Rasulullah. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Tapi uswatun hasanah nah kurang tadi kumaha Bu? Teu diturutan. Padahal uswatun hasanah itu segala sesuatu. Kemudian berakhlak dengan keluarga, dengan dengan sesama, dengan lain lain agama juga Rasulullah mah kumaha? Uswah hasanah nate berakhlak yang baik. Sampai-sampai ada cerita geniannya, ibu-ibu ge pasti tos uninganya. Setiap Rasulullah berangkat kemana,
ke masjid setiap waktu ada orang kafir yang suka naon sok ngameludahi beliau, meludahi Rasulullah, naik we ngahaja si Muhammad jam sakieu teh arek salat lohor naik kana naon kana loteng meureunnan heunya. Pas palebah naonana mastakana non mastaka teh kepala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dia naon direuhakeun mun hecu meureun nya lamun urang kumaha dikitukeun ngamek mah ngamek langsung ka polisi bebeja si eta penistaan agama langsung nya. Tapi Rasulullah mah tidak begitu. Itu ketauladanan akhlak Rasulullah yang harus kita naon kita contoh ngan ari nepi kainya mah sigahan teh rada naon keneh Bu rada sesak tebih keneh nya Ca tebih keneh bangunna teh dijewang-jewang deui angkatkeun naonana ai urang mah pasti kitu nya wajar teu wajar beneran da urang mah manusia biasa ngan minimal meureun ulah kitu-kitu teuing lah meureun nya sabar we lah saeutik meureunnan kitu nya. Terus setiap saat kemudian pada saat berikutnya anu sok ngaludahan teh kumaha teu aya sak ditaroskeun ka mana eta teh lamun urang kangen diciduhan cek oge ka mana eta teh nya si bapak eta teh biasana nama sok naon sok nyiduhan ka kaula tapi Gusti Rasul teu damang. Ketika itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam apa menengoknya kemudian doakannya ai urang mah pan lamun kanu judes sok dijudesan deui kitu teh hayang teuing bari naon matana saeutik dinaon teh bari meneleng kemudian bibirnya rada naon disunghidkeun saeutik kulantaran benci ayo urang mah kitu lamun anu koret dikoretan deui hayang mere kamari gitu mere si eta padahal mah kumaha padahal mah kita berbuat baik teh harus terhadap orang yang tidak berbuat baik kepada kita seperti Rasulullah mah ketika itu langsung menengok orang tersebut jalma kafir Quraisy kemudian didoakan akhirnya hatinya apa luluh terbetik hatinya kemudian dia pada waktu itu mengucapkan 2 kalimat syahadat itulah apa ketauladannya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Oleh karena itu di dalam Al-Quran di Nas dijelaskan lakon kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Itu akhlak terhadap siapa? Terhadap Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Sekarang berakhlak di saat membaca Al-Quran. Urang eta teh kitab suci umat Islam. Ulah nepi ka kumaha gagabah barang canakna ugi komo dina rangsel di tukang entong atuh sedengkeun urang mah tas rata-ratanya di mana di belakang bawa dengan cara yang baiknya dengan cara yang sopan kemudian kita harus apa mempunyai wudu bersih dina Al-Quran sok ditulis gini kan laya masuhu ilal mutahharun urang teh kudu dina kaayaan suci ulah tos di WC tos BAB langsung nyekel Quran langsung baca tidak itu berarti tidak mempunyai akhlak yang baik terhadap kitab suci Al-Quran kudu naon dina kaayaan bersih dina kaayaan suci anu head kenging teu kenging ulah gagabah aya pendapat boleh cenah jangan itu laya masuhu ilal mutahharun ulah gagabah eta karena kitab suci Al-Quran urang harus tetap dalam keadaan suci bersih dari apa dari hadas kecil dan hadas besar dan seterusnya ulah diheureuykeun naon teh karena Al-Quran teh baru sudah buat itu cara-cara tata cara berakhlak wal karimah terhadap kitab suci Al-Quran dua deunya
Berakhlak yang baik terhadap siapa? Terhadap orang tua. Tentunya orang tua kita adalah selaku naon? Sebagai orang tua yang melahirkan, mengurus orang, mendidik, membimbing, jasanya tidak apa? Tidak ternilai. Oleh karena itu, janganlah kita naon menyakiti hati orang tua. Jadi cenah geningan nilai naon teh lamun orang mau mempunyai nilai naon pahalanya sederajat dengan haji naon, haji yang mabrur adalah kita harus sering mendatangi orang tua. Sapa orang tua teh? Kadang-kadang pan geningannya komo anu tos sepuh mah hoyong diajakan naon teh, diajakan ngobrol. Jangan entong ukur materi tah mak artos balanya beres. Wih deui misalkan jangan. Sapa mak kumaha ayeuna sehat bari diusapan teh. Eta cenah nilaina model kitu teh sarua jeung naon? Haji melaksanakan haji mabrur. Urang haji teu acan sanes ulah haji. Sanes ieu cukup we atuh urang teh naon? Hade ka orang tua memuliakan kepada orang teh bukan, tapi nilainya sama sederajat dengan ibadah haji. Disapa, ditaros, komodai bari jangjang jingjing. Pagi-pagi ngajingjing semur misalkan. Siang-siang ngajingjing empal. Mi bingah teh mi lamun kitu. Bingah ai baru teh malam-malam ngajingjing sate misalkan. Bari naon, bari sopan tapi dialungkeun deui. Dahar misalkan. Entong. Jadi tidak cukup dengan materi saja ya, tapi batinnya juga harus disentuh dengan apa? Dengan akhlakul karimah kita terhadap orang tua. Yang terakhir adalah sudah niat-niatan ianya berakhlakul karimah terhadap siapa? Guru dan sesama. Kalau terhadap guru harus sama dengan orang tua. Lantaran ai guru teh orang tua kedua dari mana? Di rumah. Ai di rumah mah orang tua kita selaku naon? Selaku yang membimbing, mengurus dan membesarkan kita. Kalau guru mah yang membimbing kita di mana? Di madrasah seperti MTPD apa? MTPD yang Tarbiyatul Ummahat. Kemudian terhadap sesama. Terhadap sesama kita harus saling menghargai, harus saling menghormati. Ya, mungkin materi dari Umi Iis baru satu ya. Mudah-mudahan ada manfaatnya khususnya bagi Umi dan umumnya bagi kita semuanya. Subhanaka Allahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini mah nanti aja lah. Lain kali. Assalamualaikum.